إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ittaqullah faqad faza muttaqun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. Shalllallahu alaihi. Ma'asyiral muslimin sedang jemaah salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Puji dan syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat dan karunia-Nya sampai pada siang hari ini kita masih diberi nikmat iman, nikmat hidup, nikmat sehat. Dengan nikmat itulah pada siang hari ini kita dapat melangkahkan kaki menuju rumah Allah ini untuk menunaikan salah satu kewajiban kita, menunaikan fardu Jumat secara berjamaah. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah curah kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad SAW yang kita berharap mendapatkan syafaatnya di hari kelak. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pada kesempatan yang singkat ini tak lupa khatib mengajak kepada hadirnya hadir dan khususnya kepada diri khatib sendiri. Mari kita senantiasa berusaha meningkatkan kadar iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan perintah-perintah Allah dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita menjadi hamba Allah yang bertakwa, yang selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan kebahagiaan hidup, bahagia dunia dan akhirat. Selanjutnya sebagai tema khutbah yang insyaallah akan kami sampaikan pada kesempatan ini adalah mendidik anak di dalam keluarga. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, bahwa anak merupakan amanah Allah Subhanahu wa taala yang dititipkan kepada kedua orang tuanya, ibu dan bapaknya. Maka orang tua berkewajiban untuk mendidik anak tersebut menjadi anak yang mengenal Tuhannya, menjadi anak yang saleh dan soleh, dan itu menjadi tanggung jawab kedua orang tuanya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, karena anak itu sebagai amanah, maka wajib bagi kita untuk menjaga, mendidik, memelihara anak tersebut mulai semenjak ia lahir ke permukaan bumi sampai ia mandiri, sampai ia balik bagi anak laki-laki dan sampai menikah bagi anak perempuan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kemudian anak itu juga sebagai ujian bagi Allah Subhanahu wa taala, karena dengan anak tersebut banyak orang tua yang lalai, banyak orang tua yang tertipu, terlalu mencintai anaknya sehingga dengan kecintaan dia kepada anak yang berlebihan melalaikan dia untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, bahkan melupakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Dengan anak pula manusia, orang tuanya menjadi bangga jika anaknya berhasil di dalam kehidupan dunia. Orang tuanya bisa menjadi sombong dan membangga-banggakan akan keberhasilan anak, karena anak itu juga sebagai ujian bagi orang tua. Terkadang ada ujian yang tidak menyenangkan. Kadang-kadang perilaku anak tidak sesuai dengan apa yang diharapkan oleh orang tuanya, sehingga orang tuanya sangat berat untuk mendidik anak tersebut, menjadi anak yang keras, menjadi anak yang susah untuk diatur, dan itu juga sebagai ujian bagi orang tuanya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, dalam surah An-Nisa ayat 9 Allah Subhanahu wa taala berfirman,
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida. Dan hendaklah takut orang-orang yang seandainya meninggalkan di belakang mereka keturunan yang lemah, yang mereka takut akan kesejahteraan mereka. Falyattaqullah, maka oleh karena itu hendaklah engkau bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengatakan perkataan yang baik. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Maka tanggung jawab kita bagaimana anak itu menjadi anak yang baik, menjadi anak yang soleh dan solehah, menjadi anak yang kuat dari segi fisiknya, kuat dari segi rohaninya, sehingga anak tersebut menjadi anak yang mandiri, anak yang baik, dan juga anak yang soleh dan solehah, yang mengenal Tuhannya dan mampu untuk melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka untuk menciptakan anak menjadi yang soleh dan solehah, tentunya tanggung jawab orang tuanya. Mulai semenjak ia lahir, maka keluarga itu merupakan pendidikan utama dan pertama bagi seorang anak. Maka seorang ayah mesti mengenalkan kepada anaknya tentang iman, tentang ibadah, tentang akhlak, dan juga ibunya bagaimana menanamkan kasih sayang dan kecintaan kepada anaknya. Maka ketika anak itu tumbuh menjadi anak yang baik di dalam lingkungan keluarga, maka dia akan bergaul di dalam lingkungannya. Maka lingkungan selanjutnya akan memberikan pengaruh kepada pendidikan anak. Maka begitu juga orang tua, setelah dia memberikan pendidikan di dalam keluarga, dia juga harus memilih tempat bagi anaknya, memilih pendidikan yang terbaik untuk anaknya, sehingga anak tersebut tumbuh menjadi anak yang baik. Maka janganlah kita selaku orang tua meninggalkan keturunan kita, meninggalkan anak kita dalam keadaan lemah fisik, lemah rohani, sehingga dia menjadi anak yang tidak mengenal akan agamanya, tidak mengenal akan Tuhannya, sehingga dia jauh daripada agama yang akan mengantarkan dia akan menjadi manusia yang baik, yang bahagia dunia dan akhirat. Ma'asyiral muslimin sedang jemaah salat Jumat rahimakumullah. Maka dalam ayat ini Allah mengingatkan kepada kita, wal yakhshal ladzina law taraku, hendaklah kita takut akan meninggalkan keturunan kita itu menjadi keturunan yang lemah. Kita tidak saja dituntut untuk memperhatikan fisik anak dengan memberikan dia makan setiap hari, dengan rezeki yang kita cari setiap hari, tapi kita juga memperhatikan rohani anak. Karena manusia terdiri dari jasmani dan rohani. Pertumbuhan jasmaninya berikut pertumbuhan rohani, sehingga dia tumbuh di dalam lingkungan yang baik, sehingga dia menjadi anak yang berakhlak. Karena Rasulullah SAW diutus adalah salah satunya untuk menyempurnakan akhlak manusia. Maka akhlak itulah puncak agama. Ketika anak sudah memiliki akidah yang baik, tauhid yang kuat, sehingga dengan tauhid yang kuat itu dia dapat melaksanakan syariat, yaitunya perintah-perintah ibadah. Kemudian dengan perintah ibadah tersebut, maka lahirlah akhlak yang baik. Maka oleh karena itu menanamkan akhlak itu sangat penting, terutama bagi orang tua di dalam keluarga. Maka tidak bisa kita mengharapkan pendidikan hanya di sekolah ataupun di pondok, tetapi orang tua juga itu memperhatikan dan menjaga serta memelihara anaknya agar dia tumbuh menjadi anak yang soleh dan solehah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Maka pendidikan yang pertama yang harus ditanamkan oleh orang tuanya adalah pendidikan akidah, kemudian pendidikan
Islam. Artinya iman, Islam, kemudian ihsan. Ihsan itu adalah baik. Dia baik hubungannya dengan sesama manusia dan juga baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia mampu untuk terjun di tengah masyarakat dan dari segi keyakinannya dia juga memiliki akidah yang kuat, kemudian memiliki akhlak yang baik. Maka terciptalah anak yang soleh dan solehah. Dan anak yang soleh dan solehah tentunya akan menjadi pahala bagi orang tua. Karena orang tua ketika dia meninggal dunia maka putus seluruh amal. Ketika manusia meninggal dunia, kullu ibnu dan in qatama amalu. Setiap anak Adam itu akan terputus ketika dia sudah meninggal dunia. Ila min zalasi. Kecuali ada 3. Yang pertama, sedekah jariyah, sedekah yang mengalir atau sedekah jariyah. Kemudian anak yang soleh yang mendoakan. Kemudian ilmu yang bermanfaat. Maka ketika manusia atau orang tua berhasil menjadi anaknya, maka itu menjadi ladang amal bagi orang tua. Mudah-mudahan kita diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala dan keberhasilan dalam mendidik anak-anak. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul 'alim. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ويا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله لعلكم تفلحون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخل الجنة مع الإيمان. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا رسول الله. ولا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كريم الآباء والأمهات. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله